الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، o jakkini do kamen padi se sahante ɲayi. Lenki, بإذن الله تعالى, o wa girindana hadise 95. عن ابن عباس, na hadise laga bakka Ibn Abbas maxa, رضي الله عنهما, Alla ga na duŋe bakka i hille maxa a di i faaba. قال, Ibn Abbas ti, قال النبي, annabi ɲimmen ti, صلى الله عليه وسلم, Alla ga na annabi ɲimmen tallanti ga jama kallanŋuntenne, Alla ga na annabi ɲimmen kisi. نعمتان, neemani hilli, مغبون, a perdinte ɲa ni walla a gotonte ɲa ni, فيهما, kun neemani hilli di, كثير من الناس, gelli seren po gabe yi. Ku neemani hilli ni kan neemani hilli, الصحة, ken ni saha ɲa yi, والفراغ, a do waxati duro. رواه البخاري, Bukhari ɲa nda hadise ke hilla, رحمه الله. Ikhwani, xey fari عليه الصلاة والسلام, a to da neemani hilli wano, kun neemani hilli, sere gabe perdinte ɲa ni kun neemani hilli. Neemani ku hilli ni mani, a ni saha, ken do mana a do waxati duro. Worni lenki an na sere ɲa ɲiini a yonkin cahanten ni, walakin yonki ke saha a na dangindini mani kamma, a ga ni Allankuten do haratin taxu. Ken moxo xa ni an na sere ɲa ɲiini no, a na ɲi waxati gabe ɲa haga kaman maxa. Walakin a na ke waxati dangindini mani, a ga ni bi mana hini xa huɲa yi. A xa o na tu nanti waxatin ni hayi ho kebe a hammin xoren ga ni. Worni Allahu subhanahu wa ta'ala, Alla kunati mana, Alla kunati waxatin ŋa. Alla to da ŋa mani, والعصر إن الإنسان لفي خسر. Idan Allahu subhanahu wa ta'ala kunati waxati, janka ke ni dalil, a ga koynoyi nanti komi sun xawa an na ŋa hatini laga an ni korosi. Worni waxati be ga na dangi, an na tu ken taxarini, waxati ŋa na danga ŋa, an ga ma Alla bata noxon di, an nan xawanta, an nan cuna moxo siri. Waliza salaf ni i do banu be ɲi, kun ga na dangi soro ŋa, soro ku be ni ga taxunu, i da digan xa ho konne ŋa me. Walla sere be ga na ɲi waxati ŋa be ŋa n ke maxa, an ga nta Alla batta di, i ku ɲi sononan xibarandi a moxo siri, moxo sirin xamini. Bali yogo ɲi ɲa tana, nanti waxati ŋa ɲa ga xobene, soro ku be ni haju gantiya, i ganti rima nan tu dunayi, ganci waxati ŋa ɲi xobene, i na mani i ni waxatinin xobiya. Almuhim, ikhwani, kome an na tu nanti an na burundellen ni mani kenne an ŋa xatini ɲayi. Izan hammi kuna ku waxatini i na maxa danga ŋa xa hoyi. Hammi ku waxatini an na ŋolli, an na tono ŋa ben kitamana a ga ni ku waxatini. Ikhwani, waxati komen nan xawa, an nan cigi, an nan pammi, an na gollu na hantu nga bunda bari. Kudo alqiyaman cankotan ŋa, an na darajanin po kallangun, an na darajanin po kallangun tonkita Alla nen ŋa subhanahu wa ta'ala. Maxa ɲa kahini soron ŋa soro kubeni, i hammi nga do dunarin xibaren bane yi, i hammi ganta mane i laxaran xibaren ŋa. O na tu nanti o ga duna yi, o haykini xenxeneya. Kome an ŋundini kan ŋa xatiya, a ni waxatin be an ga na mane an ga na fati. Worni an ga na fati, ho ho dambinne ga ɲi kone nanda an ŋa ken mani, bi mana an ŋa ken ŋa la ya xalan xuraye ɲa yi. Izan almuhim ikhwani, be su na to an do xenxo ɲaana me ya, an xenxo moxo laga na sirondi de, o ga na tan na xenxo moxo laga na sirondi ken ni mani, a ni an nan giri, an nan soben cera, an na ɲa sobonte, an na Alla batu batu moxo sire. Worni an ga ma Alla batu subhanahu wa ta'ala, an ga na kara ko tambe, an ɲa xo ŋa ŋuɲini, an ŋa tuni nanti an ɲi mane an ɲandu kamma. Axa, an nimise ŋa na daga ɲa ken dingira yi, an na tu nimise dan kita, nimise kebe a halle ga nta xa jarene. Ikhwani, maxa ɲa kahini soro, soro kubeni, a ni ya halan cuni mane, a ni o nan kira xubeni dunadun xibare, o ŋuyi xubeni dunadun xibare. Soro ɲogoni wano ŋa, i ra wa yi kiyen mumancu ɲaana mani, a ni kutande xahu dunadun xibare, walakin Allan piɲa ga na ɲi i nta mani i nta tintonono. An na ti ku kamanni an kencilami sire an teralle mo heti, ku kamanni an kencilami sire an na tu nanti an taxalle mo heti. Ikhwani, silami ɲa sere kebe an ga ɲaana hammi xora gume ɲa yi. An alhalan xa na maxa daga ɲa, xoy soro ɲa alhala soro kubeni. I gi waxatinin cora gana, i gi dangini mana a gani xenxo ɲa yi. Soro ɲogoni wano ŋa, hammi sunta ken ŋa kiye xenxo, hammi sunti a ga nta wuro xenxo. An ga na ɲi hammira loxe ɲimmi yimmi yimme mundini, an ga na dangi ke kama ŋa, an taxa mana, an taxa hammi gu, an taxa hammira loxe walla. Bal ikhwani silami, o nan xawa, o nan ɲa soro beni, o na hobogu xenxondi, o na Allan batte laga, o na mani, o na gabondi. Worni o na tu nanti waxatini ku hiti xa huyi de, worni Allahu subhanahu wa ta'ala a wa komen tirindini. An ponnan xayaxo ke, an da ɲa mani kamma, an ŋuyi kubeni xa ga dangi, an di dangindi bi mana mani kamma. Xa seren na ɲa an ke Allan batte heti, an ken ke masalanŋu beni yimme do tanu gantiya, i nan ke ɲa xili nanti an ta hoy hontanŋa. Seren alhala ŋa ɲa ke yi, a wo xo an ke ɲimmi yimme a ɲa halla toxonte. Almuhim, ikhwani silami, ɲa hammi xora gume ɲa yi, ɲa sere kebe, an ga ɲaana kanan ke ɲa yi, waxati wo waxati su, an mane an ŋa lambattundi. Hammi an na soben cera, an na nahilanu gabun dabari gella salle, an na nahilanu gabun dabari gella sume, an na nahilanu gabun dabari gelli mani, a ga na a sadaxindu, an na nahilanu gabun dabari gelli mani, gelli bi mana a hijjundi tananin ŋa. Ɲa sere kebe an ga hammini na kawandu ɲa terinka, ɲa sere kebe an ga hammini an ga telle misidu ɲa yi. Ikhwana, o ga na hayindi katta wal hala ŋa lenki, dasunin na ɲa misidun di, an na ɲi mani bi mana serincu, o mani serincu a do hombatten ŋa, a na ɲa kamanta golle yimme yi. Walakin a kamallantey tini i na littaxu, i na hari 30 miniti teren kamana a ga ni kawandini. Ke ni balawu ɲa yi, ikhwani. Almuhim, sere su an na to an ɲime wase duda ŋa mana a ga ni jarandana yi. Sere su xa ga yi an ŋa ndutu nan xoto mana a ga ni soron kuttu. Haqqilanten ni mani, a ni kebe ga du kawandini, haqqilanten ni koyi, a ni kebe gi alhalan payini, a ga na tu i ga alhala kebe a sire heti, ay mena here ɲa i gi alhala lagana i ga mani i ga yillana moxon be yi. Almuhim, ikhwani silamini, O na dir xoto, o na ti ku waxatini ni hina, hinu ku benu xorongani, o na maxa dogo waxatinin cu ɲamani a ni i ti a ti, o na maxa dogo waxatinin cu ɲamani a ni bimana taxu beni naxa wo naxanto danŋa o dunadin bireyen ŋa, naxa wo naxa suxanto danŋa mana a gani bimana laxarayi. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.